ແລະຕົມກອບຄົນໃນຖືບັນເລື່ອງບໍລິນີ້ບາດຍາຍອັນປີສັນໄລອັດໄດ້ສັນໄລອັດມີປາປໍສິກຂາບັດອີ່ເຕເລື່ອງບໍລິເລື່ອງອີ່ນະບັນຕັນຖ້າບາສັນຈະຍັງອາດແລະບ້ອງແບນກໍຈະການລໍນະຍິນຍິນບັດຍາຍປີເລື່ອງຍິນນັ້ນວ່າຍິນຊານເລື່ອງນະ nhiên nhiên bệnh dây bị rương nhiên nó bị nhiên tràn rương á nhiên khnông lô cây mình ai đang bay sờ đây bồ chay sla nhiên thật sờ ra nhiên chu ả phiên sắp từ đường nhiên đó ạ bệnh dây bị sla với nhà đang sâu pro pro thì chu mà đo dây dây mà đo mê nè đừng ơi nè sla nó là nam mây là tôi cũng đây có kho mà cam dừng hàn nó mê nè đừng ơi mang ca để tập để bu đang mình xây tay ta mũi còn để dụ chiên ca người còn nó sau đặt thằng mình mũi nó bị bằng mục nè ấy còn nhọt à snok nằm mây lim lu còn lắm tôi dần tới còn chiều mà bọc kén dần hàn nè đang nguyện đầu vô lúc đó on bọc kén dần sẹp lúc chiều nông ở đây nè còn ai mà thang và ai mà tập để riêng thua vậy vì ca mình khơm là âm ca sẩn đo vì thế lẽ cho à chan vậy mà chấm hiền ấy con trai quan nó khơi nay tạm hiền mọt ấy bờ thma cơ thể bờ thma mình chan thế cái này lúc cái thả ấy nó rơ tổng càng luôn má ơi này chan nó mong này chan mà chấm hiền นั่นน่ะในยุคเรื่องขณะสมัยที่ประชุมในក្នុងกลายอัตตสมาปฏิทิคือถ้าตํากอខ្លួននឹងឲ្យល្អเปียถ้าตํากอខ្លួនឲ្យល្អนั้นเวเปียพรอยู่กับการสาบกุบนั้นการสาบกุบนั้นสาบบ่อยังรอบอ่านมิตรภักดิ์ก็ដើម្បីสิกได้จําเริญสมัยยังสอบថ្ងៃนี้บ่ซั่นสิยังโยทัวสิประมุขคือมันซื้อสมบูรณ์มิตรภักดิ์ ปัจจัยยังตรัสดังทาสมัยยังมีมิตรภักดิ์นั้นก็ดำไปสิกได้จำเริญแต่ยังโยแต่มิตรภักดิ์ชราให้นำครูนยังไอ้เคลียร์เจาะในขนมอ่ะบายจะมุกเซมเซนโดยจะใส่ซาละใบอันนั้นคือจีการผมพลายครูนเองไอ้อันนี้เป็นเหมือนเป็นออดไฮเต้ในขนมจักรทัวนั้นเป็นทัวมุ้ยในหางจงนั่นคือปกเปกระตะปัญญาตา ได้ให้ได้ทายยังทลอบถือบอลไปเชียดมุนมอพองอันนั้นเนาะบ้านจีเอายังการเนาะขนมประเทศดัซซอมกูจูบหนังซาบะรอไอไอตุ่มกอขลุ่นเตลบานยังบ้านมัวถัดทัวนั่งจีจะแกะประตะก้องวิ่งเวิลกาณาเมียนบอลเวิลตัวโรกาเนาะขนมประเทศซอมกูน้อมไอยังติดจูบซาบะรอน้อมไอยังบ้านตุ่มกอขลุ่นเตลได้ก็ยังเตลยวลเตียได้เจ้ามาดูดัตเตียเตียการตอนศาสนานั้นไม่ก็เหมือนโจดูซาบกุบซาบะรอเตอร์ไม่ก็เหมือนตุ่มกอขลุ่น ในเต้าเต้าทำเอาไปเบียดขวาจมกรอยเนี่ยกดขวาจมกรอยคือปูในสิได้หล่อได้ถือบอลปีเจียดมนมาวนั่นคือขวาตรำนังเองจังบันทายยังเนี่ยอบรมนั่งจีมาจีเอจีครูจีอาจารย์ไอ้ก็ได้ก็เตายวนจมดอยนั่งมวยเนี่ยอบรมยังอบรมไม่ปันได้จมดอยคละยังอบรมเหมือนแบนเตาดังทางมาปีมนุษย์นั่งคือขวาปูปูใหญ่ปูบอลน้องเนี่ยปูในสิได้หล่อนะ ជួនកាលមានកម្មពីវេលានឹងគ្នាពីមុនមកអញ្ចឹងទៅបានចេះតែចំតោះនិយាយចេះមិនត្រូវណាខ្វះអីជួនកាលយើងអាចទៅដឹកនាំអ្នកដទៃបានជួនកាលនិយាយចូលខ្លួនឯងមិនបានអញ្ចឹងក៏មានដែរគេតែងនិយាយថាកំបិតចិត្តដងឯងកើតទៅមែនណាហ្នឹងអាជួនកាលអាចារ្យទៅដឹកនាំគេសូត្រធម៌ពេញទៅរមដល់ប្រពន្ធគាត់ប្រដៅមិនបានអញ្ចឹង อันนั้นจัดดองไอ้เบี้ยมการให้ตัวประตูก็ทำไม่จ้ะประตูเวอร์บานโดยแปลสมัยสามพุทธองค์ปกเมย์ปองนั้นประตูบานได้ให้เตยประตัดบองไทยปองปองประตูบานได้ทะเลรูดอรอลไงยะเตยประตัดนะนั่นไงมองปีเมนอปะในไซคังเคลียสอบปองนั่งทางตะปิดาวมาเฉย ตอนมันจูบนั่นเราส่งไปบอกใครจะบอกปวดได้นั่นก็นั่นแต่จองกับลมกลมกวนช่างนั่นไงโดยฉะนั้นดำไปใหญ่ใครเตยจะบริษัทละอ้อ
ក្នុងរឿងបុណ្យកុសលនឹងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ម្ចាស់ដើមបុណ្យទាំងអស់នឹងគួរមានពេលស្នាប់ពធមិនបានអញ្ជើញទៅវត្តអីហ្នឹងតាមប៉ុបិសុមានណាសោះថ្ងៃហ្នឹងខ្មែរផ្សាយពីប៉ុបដែរតើនៅកំពង់ធំហ្នឹងព្រឹកល្ងាចបំបានស្នាប់ពេលល្ងាចទៅឲ្យតភៈធំខ្វៅអីឬក៏សន្ទុះដាវល្ហែងមេឃអីហ្នឹងហ្នឹងយើង ສະດັບເປັນປຶກໂຕມາປຳ6ອີ່ນ້ອງກໍມີແມ່ນສະດັບຈານມາថ្ងៃឲ្យបានតែກະລະມາបានតែກະລະມາទៅគឺការយល់ដឹងនឹងវានឹងចូលមកម្ដងបន្តិចម្ដងបន្តិចព្រោះថាការចេះចាំជាងការយើងស្ដាប់យើងអត់ចេះសូត្រយើងអត់ចេះនិយាយប៉ុន្តែចំណេះចេះដឹងវាមិនមែននៅលើការនិយាយទេណា កុំគិតថាតើតែនិយាយកើតើតែកើតើតែសម្ដែងកើតបានចេះមែនទេរឿងចំណេះរឿងចំណេះចេះពិតប្រកបនោះជួនកាលចេះនិយាយមិនប្រកបថាចេះមែនទេការដែលចេះមែននឹងជាមួយនឹងការយល់ហើយយើងធ្វើល្អបានតាមការដែលយើងចេះនឹងជួនកាលយើងនិយាយអត់កើតប៉ុន្តែយល់ចឹងណាញាតិញោមស្ដាប់ធ្វើយ៉ាងនេះណាស្ដាប់ទៅយល់សម្ដែងធ្វើមកយល់ល្អអាក្រក់យ៉ាងម៉េចគឺថាយើងយល់ ប៉ុន្តែឲ្យនិយាយប្រាប់ថាយ៉ាងនេះយើមួយយ៉ាងនេះមួយវាមិនកើតថាមិនកើតបើញាតញោមមិនយល់ឯកទេសខាងនឹងផងមែនទេព្រោះទៀមទានតែនិយាយកើតអាត្មាអស់ក្រេតេសបាទហើយខាងមុតទេម្ដងទៅហ្នឹងឯងប៉ុន្តែរឿងដែលយើងស្ដាប់ឲ្យយល់ក្នុងជីវិតទៅយើងប្រតិបត្តិបានប៉ុណ្ណាគឺយល់ប៉ុណ្ណឹងទៅតែញាតញោមព្យាយាមចោះព្យាយាមស្ដាប់យូយូយូយូទៅ សំបីតែថានិយាយអត់កើតប៉ុន្តែបើយើងទៅស្រុកមួយណានោះដែលគាត់អត់ចេះធួលសោះហើយបើនិយាយអំពីការធ្វើបន់ធ្វើទៀនយើងនឹងឃើញថាអស់យើងយល់ដឹងជាងគាត់យើងនិយាយអត់កើតប៉ុន្តែនឹងដឹងខ្លួនថាយើងយល់ដឹងជាងអ្នកអត់ស្ដាប់ផងសំដែងឲ្យថាសុខសួរសាំងលក្ខតិបញ្ញាការស្ដាប់ដោយល្អរមែងតើនៅបាទនៅបញ្ញាទេហ្នឹងហើយមានតែជានេះសំខាន់ណាស់ ຈັ່ງບ້ານພະອົງຕຣັສດັງດໍາບົງພະອົງອຸເຕນຖ້າທວຽນໃນព្រះນະພຽນນັ້ນບາກໃຫ້ສັດໄດ້ມີສາວະຕະປະສາດບັນຕອນຄູດຄືຖ້າຕິຈີດັ່ງໂນສດັບລືໂຈບັນຈິງໃນໃດຄືສະທຽມມາຈໍດັ່ງໃດຕຕួលຍົກໃນປະທູແລະຖ້າກົດສັນແດງແນ່ໂດຍກົມມະລັດຕະນິຍະຕາຍໄດ້ສູດຈັ່ງຄືຖ້າព្រះສັດທໍາຈະສກົວໃຈນະ ព្រោះក្នុងជីវិតយើងទាំងអស់សុទ្ធតែនៅក្នុងលក្ខណៈធ្វើសង្គ្រាមសង្គ្រាមរាល់ថ្ងៃគឺធ្វើសង្គ្រាមជាមួយមច្ចរាជយើងទាំងអស់គ្នានឹងសុទ្ធតែត្រូវធ្វើសង្គ្រាមប៉ុណ្ណឹងបច្ចេកជាមួយមច្ចរាជតែទីបំផុតគឺត្រូវមច្ចរាជយកជ័យជំនះលើយើងបានទាំងអស់គ្នាទាំងអាត្មាទាំងកណ្ណាទាំងញាតិញោមទាំងអស់គ្នា យើងគិតតែបន្តិចទៅដល់ដឹងថាអូជីវិតយើងនេះគឺនៅក្នុងសភាពគួរឲ្យភ័យតក់ស្លុតមែនទែនប៉ុន្តែការវង្វេងរបស់សត្វលោកយើងទៅប៉ុណ្ណោះដែលឆ្លក់វង្វេងទៅភ្លើតភ្លើនទៅជាមួយនឹងការមករំសេមសេងណាហាក់បីដូចជាខ្លួនឯងនឹងរស់នៅយូរអត់មានរឿងអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែជីវិតនឹងមានអីរឹងមាំទៅហើយមានប្រកបថាបានដល់តែចាស់បានស្លាប់ឯណា ញាតិញោមដែលធ្វើបុណ្យឲ្យចៅទេដែលធ្វើបុណ្យឲ្យខ្មោចចៅទេដែលធ្វើបុណ្យឲ្យខ្មោចខ្មួយទេដែលធ្វើបុណ្យឲ្យខ្មោចប្អូនទេខ្មោចកូនក៏ធ្លាប់ណាអញ្ចឹងវាមានតែខ្មោចចៅដែរណាដែលលឺថាមានខ្មោចចៅដែរមែនទេ តែខ្មោចចៅមកពីងាប់ពីក្មេងហ្នឹងមិនមានឈ្មោះថាខ្មោចចៅជីវិតយើងមានអីរឹងមាំប៉ុន្តែរឿងឈ្នះរឿងចាញ់មច្ចរាជនោះយើងដឹងថាអញ្ចឹងហើយប៉ុនក្រាន់ថាបានអត្តភាពជាមនុស្សហ្នឹងយើងខ្ចីសម្បកមនុស្សដើម្បីប្រើការទៅយើងកុំបានសម្បកមនុស្សមកហើយយើងប្រើការសម្បកមនុស្សហ្នឹងអត់ប្រយោជន៍ណាព្រោះសម្បកមនុស្សរាល់ថ្ងៃដូចជាខ្មោចដែរតា ແມ່ນជារបស់ដែលមំទំប្រកបជាណាវាក្រាន់តែថាខុសគ្នាពីសាច់ជ្រូកគេលក់នៅឯផ្សារដោយសារមានវិញ្ញាណនៅក្នុងនឹងឯងដកទៅ
tại vì nhiên chính ớt khô bị sạch chú rụ kì đại tự tên chương chú rụ mọc khô đây hả? Đại lễ đại chứ chương chú rụ nâng cao để kì mình toàn cáp với chê cơ vi cơ vót khoay khoay bọt từ mục từ cầu đối tới chương dường dần này vấn đề còn tệ đọ bị nhiên chính từ chưa rồi bọt muối mình biến cho là nè đây chương dân được kia chứ mình toàn ngọt không định lụa chân để lội chân nâng khla và sra khâu mà nâng đăng luôn vọng mến á nâng à ọt đăng chân bàn ca thma về kì ọt chạ xa lọ với chạ chân khnon chân thứ spực bì mà cảnh nặng trầm trong ta hàm tự khao thma vô đây tự stiếp phlư stiếp khrup cần ọt đôi chân mình mến rồi bọc luôn ấy đôi chân rồi bọc nà nà mà nẹ tiên chân ọt đăng tục ba đôi chỉ hàm thông thông và băn quân chê giả thông đó nó xin là tha băn đàm đồ ngạc lưu nè mẹ rong tha thông thông chẳng nâng đôi mẹ bọc luôn này chẳng nhìn nhông thật lọc viên ấy chạm mà cả nà đấy tiệp mới rồi vì muốn tiệp tính tức băng thả chương anh nè còn thầy chạm sức bất băn nắng rùng ngọp rồi say và sát đầm bay ở đăng nó tiệp tức mẹ bọc luôn này sao tiệp chung ngó tiếp chung bọc ấy nhìn bọc kia chứ thông mấy nè nâng mình toàn ngọt phong chia ô tia ho dàng chạy sợ đây mình toàn cắt bà đạch bì khía bông trăm tệ ô chất vì nhiên xâm rạp đầm mình đây thật cài dơ bà sát mà cần nát khuôn nâng kì chạy rùm ngọt á nâng từ thà ôi về phá cho là nè rồi xay bà sát nâng về phá cho là nè mà mong phi mong đầm bây vẹt cạp chân tới còn đập bánh nâng rồi bọc cái này nâng ớt đăng thà rồi bọc luôn ấy nha không lớp chân chăng mấy cái lớp ở rùi đi vì mình đăng thà cầm lăng nâng tơ nào ớt tới lớp đáy rùi tại lớp chân đôi chứ ớt miên chân xâm rạp lớp vậy ớt miên chân ở bên đăng bạc chân ớt nè thà lọc về đấy thà lọc về phần chạy xà lọc ấy nè ấy cầm ra băng này dây to kia chỉ mùi bèn nắng bèn bèn riệp về nắng kia ôi lợt chơi mới bị con lợt chơi mới lợt trong chơi ấy thôi nè bạn thử vì ấp miên đăng thả miên chơi á nè đôi chị bạn chơi từ nè tới ấp ai đập bay lợt bàn này chân mang thả vệ vệ dân từng ấp nắng vì ấp kho bị sạch chiu cái tính sạch chiu một kho nắng cũng phịch cần thả sạch dân về đôi cả kia chẳng bè nó nè còn thà nơi nông khuôn dân nước về miền bình yên chỉ cứ không cồn nè không cồn cầm ao về khôi đôi nơi xa cái lụa ấy cái tinh máu đặt là xe nông tu từ cọ chứ đầm bay cầm ao sạch nước về khôi cả nè sạch nước về trời cho trời cái đáy về hầm về khôi cả nè là xe từ cọ sạch nước mình người khôi giang nam mới sạch dương nước miền bình nhiên nè đôi chỉ tu từ cọ sầm rạp class C chứ hoặc từ bình nhiên nâng chính nó sạch nâng tập vì ngay soi đôi được khnì á mềm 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 là nước ngọt mà ngay soi tập vì ngay bay ngay nâng soi á chạm vào đam á bởi mình toàn miền lục bùa nâng còn tích bởi thay mọi miền lục bùa miền ấy phong toàn ngọt nâng soi bà soi chạm vào đam soi bà đà nè giống tam bất đắc nông lưu bền cái này về miền ấy để cụ ấy trời o tầm họ nơi bàn tay dân ban áo ca đó là o mũi cứ trăng để thay dân chơi ru cai nâng đầm bay sơn sông dịch đây là o tim bồng hot đó là dụ ca này ru bền cai nâng o tới dân của cô ru cai nâng ở đây tập lượng cho bên tới lượng vô tận ai vô tới tay dân ban sơn sông dịch đây là o chỉ bon của sáu sầm đáp chỉ vật dân tục cảnh song xa rồi qua tiền nó rồi cả na tân à ha mình tân đó chiết cầm nát cứ ca phải đại son thị thay nơi tận miền đến đôi chỉ ca ca lăng nơi vị thầy chặt ba triệu bon đình chẳng rước khai dương ở trong khơi nhỉ tái về tới chía khơi rước khai dương ở trong lư có bàn tái về tới chía lư miền đấy miền rừng chẳng đấy nâng ở trong ấy ca lăng ấy rừng ấy ấy nâng bàn tái về tới cả là dân ở ban bọc cọp bên chia về thế dân nam minh tầm nào chỉ biết để dân trâu vật đại san thị nơi khăn ông ở nhà quật nó khăn ông chìa tham ấy nó dân mình chọn cao cả đói nè dân ở chọn cao cả đói tay bật cam mến vật đại san thị trâu tẻ miền đôi dân một cha một ca nó khăn ông chìa nên chậm
Vì chết môn mau mình thay dân trong một cái đằng ấy. Chúng ta dân trong từ tê và đai nó. Vâng là bôn vật khoáng lôi viêm cổ tinh cả nó tìm đam bán một cái nó có vùng thông năng tới. Bán con ông ai chụp. Khi chụp khi bật to là nhây dân tới. Né. Thì tam quật nó mình trong mà lâu mà đâu năng tê. Chọn bàn để xua hay mà nô nó còn bên trong bàn chỉ bị chia của rót nẹp miền thôn thiên tôi tiệp ấy thế cứ chọn bàn để đọc sơ đâm mày đó để nãy để mình chọn miền bàn nó còn để chọn với ọt đối chặt để nè hay dân sạc xa thu ở chữ trên đăng bình tây tất hay đấy bàn chỉ chọn trái về tới chuyển chọn mong vì bị thay chặt nó bị miền ca prai pru bị ca ca đồ luật xin xin khnề đến tôi tiêu hoa thì dân trong ban ấy được trong từ tì nè trong nó người ở ban từ đó lẽ chặt tròn à tại chặt đây từ khơi nó cứ chỉ chặt mấy xây mùi tiền tại vì miền là cái trong nó chỉ phải chạy đi cho tôi chụp rư tích từ nó không có thua đôi chỉ riêng tham kết thả cầu lan tăng vì giúp trong mau sầm đai thôn nó là kết thả mau sầm đai thôn nó à chặt kết được mấy ngọt bạn ơi chắc chắn là lần này cứ chặt thầm mây, bố ả rộng thầm mây. Bố ca để môn máu, thầm em bên toàn đăng thà mục ở ba sẽ ca yên. Yên hoạt nâng mục mạch nè, hoạt toàn đăng này. Chặt cực máu xâm em ta nâu sọ. Dạ, yeah. Chẳng á. Nâng à, à chặt cực bình nô máu xâm em ta nâu sọ. Đòn bảo đòn đi, hoạt sọ. À chắc là chặt cực. Miền sọ nó về sạp bát này chặt thầm mây tết để chuộc thầm mây nó nè ấy ấy mình ban cực thà mà cha đang bón một chung kia ban còn đằng phỏng đấy nè tôi cả lại anh khai nó thưa bón chuyên cá là lấy ta từ tu như hào ọt khơi một đằng chặt cực nó đằng từ đó hào chung một đằng màu cục này ọt đấy mà đó khơi đừng ót ót tập mũi rồi tập quần đằng này còn dùng đằng này đằng cứ bay bay kết về mình bên nghe đôi chặt kết để hai đáy ban mình đôi bà sân chia chặt môn đằng về mình prom rồi luôn về mà đào bên đi cứ bay bay đôi về phù việt tiêm tiêu vô đào đầu bàn còn tay chặt kết môn đằng về rồi luôn ai chặt cào ấy đi về cả láng pru à rom tham mây đôi tham kết tham mau sầm đai thua bực đi tam bất mai trong để dây bị cắt thì nhúi cất tam lá nó đó nâng à bàn tay đòi khơi mục nhận nhôm tóc với tôi chỉ trình thuộc sẽ chân tử nè quý áp đôi ca để cất tục để nè chân ban tự tam lá nó nhôm mới chè xua thà ngay đang tê thua ấy và tháng trăm tôi khơi mục nhận nhôm sản mình rồi thua khơi nè ấy ca này nhận nhôm sẽ đạp lõng, quý nghiệp sẽ ngạt lõng chẳng tất mà mình từ sẽ đây và tôi ấy chẳng để dây đặt thua ở bà rung thơm ở nà và thà dây nhây bấy sẽ đây khóa tử nâng vừa tôi tăng bạc đi dạ ca ngày muốn tôi tên tất cả với sẽ đây ở cha mà kể nóng ổn tỏa mong nâng thơm ạ cổng là tên sẵn rì bật chay rì bạc kia nó sẽ rạch bản năng thơm ạ đạp khóa đó nè ít cồn từ bốn bên trong từ đây ở cha nè phần tay đo từ nư sầm lấy nhân máu chặt thay mấy việc cả lát ưng từ đây sang nè đắng á cứ ở bay bay về bên con bên chi ở bán này xong bay tầm nào ba triệu bán này dân một con bên chi ở bán cho tầm nào từ căn và đã lốn nó ta dân nên một con bên chi ở bán dân mấy từ sman từ sẵn nó ruộng nó bị chọn từ cả ruộng sman từ prai nó chọn từ cả prai đó ấy xem ta sạch cái ấy nó bị chọn từ cao chỉ sạch cái giống ở thế cái khá năng việc khơi dân ao chấm đây côn dân vườn cui chấm hôm đại khơi cái cui đây nâng à việc kết na việc khơi liên na bọn ta chỉ ăn ao về sờ bài chết nó đăng kết thôi mà bàn cát côn kế lọ na ấy mà nuôi dân xem anh là mình từ cao cái cao bàn được từ khơi liên rương mà được cắt cái mà lược rương nuôi, rương à tây ta ca rồi bóc khô sẽ cả sẽ thay nó, về mùi nước sọc cắt cò la hoa liền, cò la hoa cò râu pin nẹp đây của buồn nước ruột phi khuôn trên bị sọc, từ cắn sọc sẽ buo côn tôi mùi từ, đã tới về ọt bài, đạch biếng, đạch biếng tới về khi miền cẩm lang đá hay buo côn mùi phò
nè bồ con mùi phong ở đây nó bà thầm mai về dưỡng bởi vô cô nâng tư hot ngọp ấy ấy cháu đó cô nâng mệt mai dưỡng đọc chỉ vết ôi đồ rùi tới dưỡng đâu mùi nếu cung tầm yên tí để cô nâng bà nâng ăn thật quạt bà cài rừng rùa cô tiên chẳng á anh nhận nhôn bà nâng tí nít chật đạch đọc bà nâng thế mà ta nâng ngay bà nâng rừng nó mến á nâng nó hot về tới bà bà buồn chẳng bà thảm cháu lắm tục cô nâng cháu lắm ban bộ quân thế phục về anh thì dây anh chẳng bờ tục côn cháu sầm lạp nhom được cho hết đồ bên khnề đồ bên khnề po mà hot mà nhẹ chẳng tới hãy đào bên vào đây po vào đây nước đa cối bộ quân đa một quả bàn mới luộc cho tận đại côn cọp cháu không còn đồ sầm lạp hãy đào từ ngày tới ban bộ quân bài mới cối xua thầy ná côn nhom cháu ba đó cháu là cái ban mới nó còn đó. Bỏ từ rô bánh côn nó nguyên trời cái đau trời ấy sẽ làm bạc đời đau từ chụp tè cả đồng bì mùi nó còn miền trọt là môn cả đồng bì nâng nè miền trọt là môn cô châu tôi xâm nạ tư bà bì tục là bạc bọc luôn ai bì nạp đây bà quân nó có quốc tử tu là ai bì xa bài bà giá lõ bài chân ánh ấy bà đây nâng nguyên khá liên công phân thứ ngay ấy để ọt bài đó đặt đồ lịch cho ai tăng ngang bên tới là hao với ọt ở liền không ai dân cái hao tờ si đó chạy chạy ra nâng cho ọt buộc cập bẹt cần ọt ca ấy bà buồn nó ọt sơ ban bì xa luôn ấy khơi bà đây khuyên những chết à ơi bà đây nâng bì xa ra bà buồn nó có ca tục thông đa dùm buộc cô nó còn là một đoàn nâng bì xa bài tới tới đó bên để à ha nó về ọt cánh đi bay nó lơ kề nó khơi cả đồng pi nó kề vô bay từ ơi cài nhí ơi bay đốt mà nung chân ban kết thôi ai nhảy rosi mà chỉ vật đấy ban bay cài bay cài kề phong cho chụp bẹt nó nong chụp mũi cài nó đặt cho phấn từ ca côn cài là ngay đấy bỏ ra năng đấy cả nong pu cài nó cài mỏ small mình mày để cài small nè anh ấy rương nâng về nhá phần cần thả trong bình chè thả cẩm nát sát lục dương đi cứ ai phạt vào đồ bàn chẳng ó ọt men tam ẩm nai để dương cho ngày thế đấy ấy chỉ bị xét pi mà nuốt lẽ từ tai lẽ từ tê đi cha nâng cứ thả lươn đôi ở đây dương ông tu bậc đạo tự nhiên phần tay bị chia từ ca chỉ mà nô vinh từ ca chỉ tê và đa nó cứ lủng bạn nè về tôi tê có sao ca nè ấy pu nó ruộng pu prai pu ấy nó đây mình nghe ban cầm na chỉ mà nô để xa ấy mong phí vì ở miền nghe có sao ca chẳng ban chỉ pe chật sạp chật ấy mà đôi giờ nâng chắc tay thì vô của quân từ ru ở lô sốt thua đam bay ấy nực hơi bon của sao bụi nó rộ rộp liên cho nam rộp cao cho nam ở xong khay cho nam mình lấy cao cho mình đô vĩnh màu bị ấy mong bí về ở đây nực hình bọn ấy sao nực mình khơi bởi vì khá đau sân ấy vì tục lục bạ sân ấy đã hay thì nhận nhôm dẫn một sân đạp thua bàn tên nếp bởi sân chỉ miên tục lục bạ chọc cuộc lắng sân đạp cao đấy sân đạp cao đấy bạch đã chọc cuộc lắng chứ bọn chương tôi lắng nơi cao đấy rư có ọt bay bay tháng ngày mà hãy mong cô ấy sẽ đạp thua cả đấy chẳng hãy bán tốt bài tốt ở ruộng nó việc miền đang nực hơi bọn sọ nực hơi tạ túc nực hơi tạ lòng bác vì ở miền ở cả nà đầm bay cả bọn sọ nè hay tùm rộng tỏ ọt cam nâng rộp liền cho nằm chân tư hay đòi từ về du tới chết nực hơi về nam môi để thọc đạp bạc lô rư có thọc thua sẽ đây là o phai cùng cung bè khơi bị chết đây chứ à có sao cát mà bất tịnh nó được ba có cát ở có sao xây thì được có thọc phơi bị muộn nữa từ sầm lạp niêm mà ru chia sạt mà ruột chia phai năng hái ban và để sản thịt chia mà nô rư có tê và đa bên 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 mau từng đòn mau tăng vị nhiên ruột nâng một cát mà nô à thì mà nô thiện ruột có đôi khi chẳng đây bên từ tăng vị nhiên ruột từ cái nông nở ruộng đang tại một đoạn ở tây biển phá cứ thả rồi luật
tới hai bàn cam nó bị chặt tại tại thay mấy nơi không cầm nợ ruộng đang tại một đòn nâng từ bắt đầu chia cầm nợ bàn hay cao tới nè để tam tới trường ca có trăm chia tới trường ca có plek off tới mà đôi dương nâng có phong đài đấy miền ấy mong toàn bộ cặp bị chia plek mịch bạc thọp tới cái hào thà của ma ra giờ lỡ chia lục vào đây mai về off ra hơi mến á hả mới cha đam bôn tầng off nâng plek luôn đăng đặc luôn anh trai đấy đăng ngay bên trên cá chọn đặc mềm đấy đúng không men này men để chọn trai ấy tham ăn toàn đăng đặc luôn anh pin còn lo của man phong toàn đăng đặc luôn anh còn lo che đời nhai em mày phong mơ mơ men toàn che nhai bao lắm à lâu từ sam pi ba đấy nè chiên vẽ cả đàn học rồi men này đăng ngay men chọn trai ấy bên là lời dân chọn đấy lời dân chọn đấy to thì định là đôi chị đôn khi mà đai nắng bờ sân miền tháng năm mà crop lên tôi cũng quên đọc về nhưng mà con là lá còn lên đấy ta mở đó bên này bên trong tư của sài văn ấy thế anh ấy ban mình tới giờ liên thua liên ấy còn bị chạp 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 nắng à bờ sân mà crop mà con mà khai lên mà đón cũng không ăn nhẹ lên đấy mẹ nè lên mà crop tức mùi đỏ bạc đài là không biết không ai nè lên bần cài bàn đây bà đại chân là bị tiền rụp bằng rụp nâng trụt trôm crom kriền chẳng được chân bàn tay bàn tay xịt đây bỏ mát bỏ sát lụng nhưng đôi lúc này ọt ngọt kết mở nhìn nhưng kết mở lên lên đôi thả rương ngọt nó ngọt là kế nhóm nó đứng mình xòm ngọt xò để chơi thành chân á mình chơi thật ngay vì bôn của xò tư đôi cái rương mê liệt hê ri tê bỏ chân niên phật tại phô chỉ cá chia mà hê xây nơi than ta và tầng được lăng bát ca tròn ở xa mây nước sạp tại sạp thì tê và đá mà ca chưa mà đục ca chưa mà đục đăng chiết đọt đăng chiết không thôi bọn mọi người tăng thì không mấy tới xa bao sọt ấy mai ở cái chàng trai nhà miền ở đây miền ấy chưa mà đục chẳng tới ở miền bắc cai miền ấy đến bên là không thôi bọn cục ca thôi bọn đừng ở bắc nào ở chùa ở đây ấy bữa đây nó mà nuốt nó kiểu o nữa lười tập quần bật na chụp bữa đây chết đã kết thắng bộ quần đang sờ lại anh mày thế nâu mũi kia nó tập bật na chụp tiền tam bất kỳ chọn ở chụp bữa đây kia nó than ta và tăng này nó chỉ lo mấy tiền đó nè ấy chụp ba chỉ sai chiêng ấy bật năng miền côn miền cha ấy bị bay ấy chụp ba sĩ ca là o bằng ra bị khọ xong ấy nó đạp ba rồi thằng ngày dân tới slap món chưa ăn dữ vậy slap slap bất tu cát cả lại từ đáy tâm mà bực tê và đá ai ai dụ sai chiêng này tâm tâm mà bực cho vì đam cá tư phai cùng xem mây dụ cá tư ai miền liệp hề đi tiêu bớt xu thế hiểm cha út bát tân ái mà bực ai nhom cha chọn tê slap á ý slap ấy tu cát đây nè tu cát mà nô bán xu thả bờ cha ôn tu cát nơi mà nô dương xu tu mới ta mà nô để dụ khlây chạm ngọt chẳng ta kê bà mẹ tế kê khom thuộc bôn tế bàn niên bạp thà bà sva mây ấy mà nụ à dụ mình ban bà rôi chân em xuôn phong quân tế xịt đây bà mẹ phơ phơ nụ bà mẹ nụ đôi khuôn ai ruộng nơi ọt mà dụ phạt đầy dân đôi khuôn ai ọt ngọt dân mẹ lê thi ri tê bà bót ca mút riêng bà mẹ đấy lưu bà bôn dây chấm không thuộc bôn tự phai ngôn bà chạy đầy tiết đặt đầy bà bôn tư dân công tư mà nụ bên dân mình được dụ khlây đã nên à đời lai nơi mà nuôi nè vì họ từ chăn ngày nắng từ đó kê ở bên phơi chẳng hạn đấy bồn niềng nâng slap vì họ khla nó vì họ cầm lọ khla nó lưu tận niềng slap dùng mà sđai nâng bên sđai trong vô một phơi bọc quần phơi ấy thế cứ sđai chiều ba sĩ ca lọ đào dùng người ta hết từ vọt về từ đó grab tôi bây giờ bên bờ phía ấy xả xù rương thà bỏ bớt bỏ ông ra chùm ráng liêng bật tại phô dì ca để thơ bốn nâng tay cho bật nà chụp ở đây ta sọc ngay nâng liêng nơi nè bật bán bỏ ông thà cái chụp ở đây kê hay ta bỏ ông thà chẳng nâng cái chụp ở đây kê hay ta bạn bị khỏi thật thế ớt miên nè không chết nâng ngọp hay ớt khơi nà cát câu nè bạn miền khơi nhà na từng ca đấy vừa thay vừa sôi mà quét xong rồi thay liền nước từ cả mà chụp là nặng bắn nóng đen nó ăn miền này từ từ vừa sôi bớt rồi miền tây bùa ấy ăn miền này bạn vợ ăn tham bên vào đây nắng nghe vào đây cái nơi tham ta và tăng này nó
đó bọn sầm đai chân tới bờ đây này on chật sờ đốt mòn đêm nè chân bàn tha cùng hôn hai anh về mẹ nằm nè ai nhé nông sông xa rồi bọn nhiệt đồ cái nhiệt giật nè chẳng á vô lắm nâng dân ruột nâu mùi kia sầm cứ ruột kia dân mấy cần chân bà này tha chọn chiệt hai nâng đăng thả bọn chụp ôn chụp bọn tiệt em đăng đây bà ôn phở bón ôn được tê thì na bọn ọt phở bón được cà xóa đăng chụp thả mấy tê nó nâng ai bà thua tê xin có chọc trầm bọn cà xóa bà nâng chắc sâu nạc nó mô tận đi bà bố chìa bà thua nâng ớt miên mà phây mờ nế nâng hay cả nà cung sạp thua miên buồn ơn kênh mà ông phi mơn đó, phần bày mơn hay sao đọc phi mơn tiết chô bôn nâng tới phần bày chặt chay những hành và xong to từ tiện đó, nè sâu mẹ nó mô tình yê đó. Tông hăng thức. Cầu thế. Cầu. Nghĩa chứ ba phần nâng nâng thà dàng là tiết. Mê nế. Nâng à. Chứ đó kịch tập đốc thu có cùng tập bếp. Nâng à, được mang này môn chứ. Cho bếp là bay mòn đấy thật mà phụ trâu bơ kế mà thật trâu mến trâu bọc bằng mang cập bất hay bằng mang cập trang Phụ trẻ hàng xa rạ năng kia cha hà mị